Ni hain hai belai kena wana masang kok nama kasih payuka kok obonu hasteni lukurok Tripura mothani phasing Tripura sa hamkrai manai honai imang nunglai tonglai mani yaba a imang tadal nandigi thangi tongkha kok obonu Tripura mothani khoroksa OITF ni adung sawi khana rokha srai serai khe tangai motha bosong kaisa ni ngai kok banglanya nangkha u kok no tuigini Tripura mothani supreme OITF ni adung khoroksa bini sagwo samung sitira khlaijak mane tei sak nangya khlaijagui tongmano tei botini kokkozar kha salni saltomni bisingo nakatsanya ke sabrum Julai bari Shanti Bazar Bilonia bakaste Tripura mothani ngai tei meeting khlaire galakhoni kokkozar kha abono karibe kokmani bising saimon kha Tripura mothani bisingo kaibri borol untuka honoi kogo khursa tei kalaige bubagra busuk suratei Tripura sani bangi hamkrai samung khalai tong thangai salni sikang ubo abhaini kaisa koktoma kasai phaimani khoroksa Tripura mothani teifang haikeba bobograni teifang khoroksa MDC borom gana Robindra Dev Burma bobo haini hai khoroksa buribai wadailai bisiri koksawe phia masangya serangya khoroksa lukuni borom magai tongbu bumani soman buri borokno khoksitira khengmani tini abhaikeno wana raija hasteni lukurok busajrati bobagra samung kaham tangai tong honoi nirok naitungdi suyakar hasteni khorang Sari kaham joto chini leader songno YTF Tripura motha TWF khanapni sal ba soneni salo কোনো program chini saoto malaya karon reason oha ani uporo je attack khlai mani ang bongno 2 din somai rojak chini central ni leader songno bini bok jawab runi nangnai ani upor tamani bagai attack khlai and central ni leader bising to mother chini TWF ni leader tong YTF tong Tripura motha tong o bising tei phai ana bahai ke borok bu phaiman o bini jawab ana rei mania sang ani tamosaya tong tamabul tong abni jawab mania sak sang saoto kono program khlaiya eba je YTF ni leaders tong naira o message na mankhangkai norok jotono je jaga program lani uddog lajak o program no norok stop khlairani ongthang Bilonia Julai bari Sabrum and Shanti Bazar area o jaga wono norok immediately program bondo khlaini ongthong hambai jotono sarika